Mahungu kuhlaza kwada ka 85 hungu leri rhangeke mahlweni. Presidente tiko ra Afrika-Dzonga na Cyril Ramaphosa u tivisele Holobye lontshwa timali u nga titumbowini. Leswi swi ta endzhaku loko Nhlahlanene a tshike ntirho tolo. Holobye lontshwa u yimile ka khoto ya vumbiwa ku ta hlambanya no amukela xiboho xa yena xa ntirho lowuntshwa. Mahungu yan'wana hi xitalo hi awara ya nkombo.